Cé go neartar bhéoch agus bhíoch le ch ag an deireadh neartátaí. Is minic go gluisigh tú rud eile nuair a hagann an foranam sé nó an foranam sí díleach ina níag. Bhíoch ach bhíoche, bhéoch ach bhéiche. Sé an fág go dtarlaíonn sé seo, má gur bhéh the an uaim a bhí le dí séimhethe trád á raibh, agus nuair a bhfuil the an bhríthir le se an oranam, rinne an dárad le chéile an uaim te, mar sin bhíoch ach bhíoche.